Zina langa ndi Mayeso Chikhadzula kulandirani kuchokera pano pa Waliranji Training Center mboma la Lilongwe. Komatu president wa dziko lino akufika pano kuti aite msonkhano oyimayima kuwamema wanthu nkhani la chisankho cha pa 16 September 2025. Nkhani yake manena kuti a president akudusa malo amene adadutsamo kuwamema wanthu kuti akalembetse mayina awo mkaundula wa voti. Tsono leronso a president akudusa amenemu kuwamema anthu amene watsopano akaponye voti yawo pa 16 September pano kuwakumbutsa ndithu za voti ya pa 16 September 2025. Mukutionera pamene pakane mwa MBC komanso utitsatira pa MBC Radio 1. Ndi manena pano ndi pa Waliranji Training Center pomwe tikuimbira wanthu kufuna kumva mfundo za chitukuko kuchokera kwa president wa dziko lino Dr. Lazarus Makafe Achakwera imwenso ndi mtsogoleri wa chipani cha MCP. Mukudziwa imba chisankho pa 16 September 2025 chisankho chomwe anthu akasankhe president wa dziko, anthu akasankhe phungu madera awo, anthu akasankhenso makhansala madera mwawo. Choncho anthu osiyanasiyana mongati kaenda ya bungwe la MEC anthu akuyendatu amene akuyima nawo kupempha wanthu kuti akavotere maudindo osiyanasiyana amenewa. Choncho nawonso achipani cha MCP motsogozedwa ndi mtsogoleri wawo Dr. Lazarus Makafe Achakwera akuyenda nawonso malo osiyanasiyana a mdziko muno kupempha wanthu kuwakumbutsa za voti ya pa 16 September 2025. Choncho a president a dziko lino Dr. Lazarus Makafe Achakwera afikatu pano pa Waliranji Training Center omwenso akuyembekeza kuchititsa msonkhano umenewu oyimayima. Kuno ndi kwa Senior Chief Mavwere. Tsopano tapa talowatu mboma la Mchinji tsopano kwa Senior Chief Mavwere kuja tinali ku Mpingo Training Center kuja kwechatu ndi mboma la Lilongwe kwati yemwe adalika pano Waliranji Training Center ili mboma la Mchinji ku Mchinji South komwe takuyimira kuno ndi Agnes Nkusankhoma. Choncho nthene msonkhano umene utu oyimayima ukhaitu ukuyamba pano pa Waliranji Training Center. Tupeke ndi manja kwa Richard Chimoto Banda omwetu ndi mlembi wamkulu wa chipani cha MCP kutsogolera msonkhano umenewu. Kuno tichite kwacha wambavu kwacha Dr. Achakwera awinanso. Dr. Achakwera boma ndiriti sitikusintha. Boma ndiriti watu ndani tikuti watu ndi ndani. Ali kuti Chakwera sinumuona ali kuti ndi uti Chakwera ndi angati mamkonda Chakwera dzanja mwamba. A president wathu okondedwa Dr. Lazarus Makafe Achakwera komanso mayi wathu wafuko mayi Monica Achakwera. A president komanso first lady mulandire ulemu wanu. Senior Chief Mavwere landirani ulemu wanu pamodzi ndi mafumu anu onse. Regional Chairman Bambo Patrick Zebron Chilondo la maboma 12 nduna za boma Avela Kantikule Amada Kambauwa Wilima komanso inu olemekezeka Agnes Nkusankhoma mulandire ulemu wanu. Ndaonanso Antaba komanso Maizeria Chakale. A president kuno mwafika ndi kwanu aseno pakwawo. Inu kuno kwanu kwa Mavwere. Awa ni abale wanu. Kuno sili nabwera odzachita kampeni koma tabwera odzakumbutsana. Inu kwanu ndiko kuno kwa Mavwere. Alipo Senior Chief Mavwere apo. Tiyapembe Senior Chief Mavwere. Landirani msonkhano umotusungira nthawi gogo. Nthawi yanu Senior Chief Mavwere. Zikoma kwambiri masanano ulemu a president athu amene chakukomerani kuti lero mubwere kuno kwanu. Ulemu amayi afuko la dziko la Malawi komanso achipani tonse achitetezo amene mugwiranso ntchito yabwino dziko la Malawi, a DC komanso mafumu tonse azimayi azibambo. Ineyo masanano bwana ndikulandirani kuti kuno kwathu tonse tifosangalala tifata kuonani ndi mphamvu ndi moyo wabwino. Ndimafuna ndinene ndithu kuti kunoko takulandirani lero nifosangalala kwambiri timadabwa kuti lero alikuwa kuti marikodi kuno kwawo sabwerako. Nde timadziwa kuti iya simngati wale mwenera mutelo ndithu chakukomerani lero kuti kuno mutipeze kwanu. Kuno chilichonse chili bwino. Moti 14 days imene tatsala nayo iyo kavoti kacha taputa kale kali pabwino tapachika. Choli ngati chonena kuti
bwana ati kuchamulili simuchoka. Simuchoka kumene kuja chifukwa boma ulitaya mamasewera limavuta kuti libwererenso. Ndengati ine senior chief chilichonse ifeyo takonza kale. Anthu anganso ndauza njira zofunika atatsata. Lero sinthawinso yomatsengera iyayi. Ndipo ndithu tunenetsa nena kuti kumene kuja simuchoka. Mwene ndithu mutambalale komanso zituko zimene sinnamalize mumalize. Ineyo ndikuthokoza ndithu ndidero lonse namavwere kuti mwagwira ntchito yabwino, misewu yabwino, zituko zosiyana-siyana. Komabe nsanayiwale chifukwa cha nthawi. Mafumu anati nithokoze. Mafumu mwakweza ndipo kanthu kaja kagwamo ayambolandira. Zimene ndithu zikuonetsa bwana kuti muli ndi masomphenya ifeyo mafumu tikumva bwino. China nsanayiwale msangoona nkhope zusalala kunoko kuli njala. Ifeyo kuno ku Mchinji ndife anthu odzipereka kwambiri koma chifukwa cha mvula imaleka mwamsanga. Ndiye kunoko chakudya tilibe. Tudziwa kuti mukayamba mapologalamu othamangathamanga kuti muja amachitira kugawa chimanga, taonjezerani ife kuno anthunso ndi ambiri. Tamvanso kuti pali pologalamu imene mwakuonza kuti pakhale makalabu oti akhaleko ndi mtengo wa fetereza otsika. Pologalamu eja tayilandira nayitana mafumu kuti tilembanelembane. Zimezi ndikuthokoza kwambiri kuti muli ndi masomphenya osamala ifeyo anthu. China alimi anamtuma kuti makampani ogula foja atseka nsanga. Ndi anthu aja anatenga zipangizo za ulimi. Ndiye amanena kuti tipemphe kuti audalira kuti agule kukafetereza foja uja adakali m'manyumba kuti mwina pempho limeneli litagwira ntchito kuti foja uja agulebe kuti athandizire kugula fetereza. China chonena kuti poti mupita mwambiri nisangotula kwakoma. Ineyo ndikuthokoza kwambiri ndi dera lonse lamavwere kapena kuti Mchinji zikomo kwambiri. Taombelani mmanja gogo mavwere senior chief kuyankhula mwachifumufumu kwawo kwa president ndi kuno. Inu ndi abale wawo amene cholinga chanu nkuti dziko lizipita patsogolo ndi mmavotera president powakonda pokhala nawo nthawi zonse. Bwana president taonani chikhamu ndi bwalo odu lino uyena uku mpaka na uku ena mpaka na uku amene mmakonda Achakwera dzanja mwamba. Bwana Mchinji ikakhala kuti vula yagwa bwino zonse zayenda bwino ndi imene madyetsa Lilongwe. Mchinji ndi aini aka ulimi palibe mlesi apa moti kulira kwa mavwere chifukwa chamene vula yagwerera dera lino. Kuno bwana anthu adakuvoterani mwana wina amene wagwira ntchito yotamandika. Ine mudandipatsa ntchito kuja ku parliament ngati leader of the house. Umaona phungu amene phunguyo amapititsa patsogolo dera akadzuka parliament nalirira dera lake. Mwana wake ndi Agnes Nkusa, mwana wokonda Achakwera, mwana wosagwedera. Tsono kuno bwana kudachitika maprimary. Mudziwa kuti kuno anthu amafuna kwambiri atayimira chipani cha Congress. Ndiye wena adagonja ku maprimary. Koma mwana wanu wanyamulanso mbendera ya tambala wakuda ya Malawi Congress Party. Agi wagwira ntchito pamaso pano. Bwana ndichite report kuti ntchito zimene wagwira muli kotsutsa boma. Mwanaye adali very loyal to you. Osati mutangokhala president ayi. Kuchipani timamba taona kumene munthu wachokera kumene munthu akupita. Timamba tafunsa udali kuti potuka lero bongololo. Adayimba nyimbo ija malemu Jonas Sunga pake tembo. Udali kuti potuka lero bongololo. Nyimbo ija ni funso bwana. Kuti pamene mavuto anachuluka udali kuti mwana wosagwedera pa mavuto, mwana wokhala nji pa Achakwera ali kotsutsa boma komanso mpaka napano. Bwana ndimati ndimpemphe Agnes Nkusankoma. Koma asali yekhansa natero kuno kudativuta bwana. Tidapeza kansala wabwinobwino koma mzimu wake Ambuye adatenga. Modi kuno kansala wawadino kudzachita kuchitikanso ma by election. Mwa ichi tilibe kuno kansala amene ayimire koma wadi ija yana njiwa ward alipo Dolofe Musa. Dolofe tangu kweza dzanja president akuona. Wakhala chair wa council nthawi itali watumikira mzimayo olimba osagwedera kuchipani. Amene tikampatsa vote. Koma kuno UMP amene wayimira Malawi Congress Party nule nice ngati secretary general. Amene inu
munampatsa certificate yoda ayimire Malawi Congress Party ndi Agnes Nkusa. Agi pereka moni. Zikomo kwambiri a Secretary General. Choyamba ndikuthokozeni Secretary General potibweretsera President. Ndiye kuti kuno mumve bwana kuti muli pa home. Ndikufuna ndipange kwacha muone anthu akuno ku Waliranji. Kwacha! Kwacha! Watu ndani? Watu ndani? Tikadani tikamuvotera. Tikadani pa 16 September. Zikomo kwambiri bwana, zikomo kwambiri. Bwana ndikuyamikeni pofika kuno ku Mchinji. Pano kulowera mboma la Mchinji. Okulandirani akhala kuno agogo amavwere ku Mchinji South. Khala ndi omasuka bwana. Ndiwalandirenso amayi amene atilemekeza kuyenda nanu pa ulendo. Oti kuno abale anu akuoneni bwana. Zikomo kwambiri. SG landirani ulemu a Secretary General potibweretsera bwana kuno ku Mchinji South komanso Mchinji yonse. Ndipereke ulemu kwa Honorable Zebron Chilondola komanso ndi region yonse mayi wende na alumo landirani maulemu. Ndiyena onse amene mabwera pano ndaona zinduna mulipo mpano landirani maulemu achipani amayi komanso abusa. A President choyambilira ndimafuna ndikuthokozeni chifukwa cha ndalama ya CDF imene anthu ena amona ngati timatenga ndikuyika mthumba ndikutha kumakagulira tomato kunsika sizitheka. Bwana CDF imene mmatipatsa ku Parliament ngakhale kuti tiyipeze kwa DC zimativuta. Zimatenga mwina miyezi 3 kuti ituluke CDF. Koma ndinakwanitsa bwana kumangira ma bridge amene anaipa manifesto yanga 2019. Chimenecho ndimafuna ndikuthokozeni bwana pa zonse zimene ine ndakwanitsa kupanga kuno. Bwana ndimafuna ndikuthokozeni a GSED anatipatsa hostel kukabyala yabwino kwambiri yokongola. Tsiku lino mukadzapeza mpata mudzambirako mukayendere. Zikomo kwambiri. Tilinso ndi block imene atipatsa makra class ku Waliranji kuseliku imene posiyendo apa iyamba kupeka network kuno ku Waliranji. Bwana akuboma anatipatsa shedi ya nsika ya shedi imene anthu amagulitsira mosomba imene amanena kuti atimangira nsika komabe funding yawo inali yochepa ndanangomanga shedi yokha ndi mapempha bwana kutsogolo kuno zinthu zimenezi zitheke kuti nsika wa Waliranji ukhale wa makono. Bwana ndimafuna ndikutsimikizireni kuno kuti muzigona ndi mwana khutu la makelo omwe timatero pachichewa. Bwana anthu kuno tikupatsani vote. Anthu amene analembetsa 32,000++. Tonse kuno ku Mchinji ndi zokonza tikupatsani vote bwana. Ndipo musade nkhawa mavoti onse akuno ali ndi inu. Ife kuno Chakwera ndi wathu. Koma bwana katikati momwemo mwakuti mukawina ifa zisankho pa 16 September iniyo muwina kulibenso kayikira. Ndiye nimafuna kuti mukamakayipitiriza ofesi yanu bwana. Ndinakupemphani zinthu kusonkhano jona lipadzana kwa Nkhwazi. Bwana nimafuna mukangokumbutsa nduna zanu pa zimene ndinapempha ndipo ndikudziwa kuti zitheka chifukwa inuyo mumamva. Ndinapempha bwana chipatala kwa Nkhwazi kuti chikule. Ndinapempha secondary school kuno ku Mchinji South kuti tikhale ndi secondary school chabwino ngati full secondary school. Honorable Madaiso Kambauwa mulipo mpano ngakhale conventional secondary school tikhoza kulandira. Bwana tili ndi vuto la network limene ndinapempha kwa nduna ya information zimenezo ndikupempha kuti kumusi kwa kabyala uku zikatheke. Ndinapemphanso magetsi bwana kuti malepu masaita amene ninapereka ambiri sanayike magetsi bwana. Zimenezo ndikudziwa kuti niyo pa 16 September mukatenga mpando zitheka. Bwana nkhani ya njalane na gogo ija ndizoona. Zimenezi zachitika chifukwa cha mvula amene inagwera komanso mwina fetereza kuchepa. Nde poti munalonjeza kuti mafumu mudzaonjezera matumba komanso programu yo ikayamba tifulumizireni fakuno ku Mchinji mvula imagwa koyambirira bwana. Nde fetereza utsika mtengo uja
abwere msanga bwana. Bwana, sindichita bwino ngati sindithokoza. Munandisankha kukhala nduna yanu yachiwiri kwa agriculture komanso ku gender. Ulemu wanu president. Kanali koyamba kuno ku Mchinji South kuti kupezeke nduna yachikazi yachiwiri. Munatipatsa ulemu waukulu ndipo sitidzakuyiwalani mpaka nakalekale. Bwana, mafumu sanatero anathokoza kala fumu pano mavwere kanswahala kaja komanso kukwezako mafumu ena kuno kulibe STA, kulibe sub chief kuno kulibe bwana. Bwana, mapromotion aphunzitsi ndinapempha sana gundidweko kuno kwa mavwere zimenezo katikumbukireni. Chomaliza bwana, achinyamata ma certificate angodyedwa ndi makoswe m'manyumba. Bwana, pakapezeka ntchito pena ndi pena tiganizireni bwana. Ndinakumvani kumachenga bwana mukuyankhulapo nkhani ya kutsika kwa mtengo wa zinthu. Chimene mmandikomera simukana mmavomereza pamene mukuona kuti apa sipali bwino. Anthu amatengera pa advantage kumangokweza katundu. Bwana, inu munavomera kuti anthu ena amapanga zimene fa yosakonda Malawi. Koma iniyo mulipo, avitumbiko mumba alipo, achimwendo alipo, ndi nduna zanu mudzakonza ndi pakudalirani bwana. Ife kuno ku Mchinji timayang'anira inuyo. Yendani bwino mmene mukulowa muno mu Mchinji, Mulungu akudalitseni. Zikomo kwambiri. President kuyankhula kwake kumakhala kumeneku akangoti agi wagwira microphone ku parliament kulirira anthu ako amwavwere kuti miyoyo yawo ipite patsogolo. Koma pali zinthu ziwiri bwana zimene ndimati ndinene. Choyamba uthokoza, vetserana nyamata mulalo, vetserani. Ndithokoze awa anthu awa ali apa. Muja mwangoti nifi isanduka banki kuti aliyense azikatenga ngongole nakhala nazo zipangizo za ulimi nalima. Ndiye kuti anthu aku Mchinji mwawathandiza. Ndiye kuti banki manager ithandiza kwambiri anthu akuno. Chachiwiri ndinanena kuja ndifuna ndibwereze fa utengawu sindiusiya. Ataona kuti inu bwana mwangotenga nyamata engineer vitumbiko mumba manambala wanu okuvoterani pa Malawi akwereratu. Ndiye kuti DPP mutu sikutani kodi sikugwira. Ndiye akhala pasi nkupeza wanthu kuti apange research. Research yo yabodza. Akuti apanga survey imeneyo akuti Peter Muthalika akuti awina. Ndiye ndati ndineneretu kuti pamene akupangana zimenezo bulldozer waonapo kale. Ndalama zimene akupatsana bulldozer waonapo kale. Watu pangolini amene akuina pa 17 September nduyo Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Chinsisi chake akupanga survey ndi wanthu oti sadalembetse. Koma inu pano mudalembetsa. Ndi angati mudalembetsa dzanja mwamba ngati mudalembetsa. Awa ndi amene akavotere Chakwera. Your Excellency ndimati ndiwapemphe anthu akuti vote akatsegula mamawa 6 o'clock pa 16 September. 6 o'clock atsegula kutseka ndi 4 koloko masana kutheka mumayendera dzuwa kukapeza kuti inu mudikirira akutsekerani chitseko nkulephera ukamvotera Chakwera. Ulendo uno pasapezeke olo mmodzi kuno kwa mwavwere otsala. Aliyense amene analembetsa khomo ndi khomo wina aliyense akatuluke mwa unyinji tichikaona chala kanda na nyikwi akatuluke akamwinga akatuluke wina aliyense akavotere Dr. Lazarus Makafe Chakwera ni mwana wake amene wanyamula mbendera ya Malawi Congress Party Agnes Nkusankhoma. Ambuye akudalitseni bwana. Ndikupempheni masana wanu taonani fiso yake ya bwanayo, taonani fiso yake. Ena achangakwanitse zimenezi zidivuta atati bwana. Ndikupempheni kuti mwayankhula abale wanu kuno kwa mavwere. Zikomo kwambiri Your Excellency. Zikomo. Kwacha agogo Senior Chief Mavwere ndi mafumu onse mwandanda uku ulemu wanu. Ndithokoze inu achimwendo nduna zonse amene mwachokera kulikulu la Malawi Congress Party. Ena ndunali kumeneko wena ali kuno. Ndikuthokozeni Regional Chair Chilondola
ndikuthokozeni DC chairman kuno koma ndionanso High Commissioner Kalista Mtalika yapa. Ambuye akudalitseni. Abusa ambuye akudalitseni. Kuno kuli olemekezeka Agnes Mkusankhoma. Alipo alukayika za Agnes? Ndiye mbali iyo kuli Kansala Musa amene yunso adzavoteredwa pepani kuti zidatigwera zovuta. Kansala wakuno kwathu adatisiya koma zonse atachita kale pa nthawi yakuti sidayembekezere ayi. Tsono abale wanga, ine ndine Lazaro. Mwana wa Enesi na Maleni. Mumadziwa? Kwakapanga huko. Zimezo mumadziwanso wa? Tsono Ayenesi atete wawo tidayika kuno amene ali agogo wanga. Akulu awonso dayika kuno Potifar. Abambo wa Ayenesi na Pereson. Mudziwa ine. Nanga kuno ningakhale wachilendo ine. Mpaka nichirutchula aliyense kuno kuti mundziwe. Pali adive ndithu. Tsono taonani kani. Koma Aisraeli akadalipo ngakhale wakalamba. Aliponso wena ndi wena amene timayenderanabe. Ngakhale ine ndakhalira kwina. Koma nkabwera kuno nabwera kwa makolo wanga. Nabwera kwathu. Ndiye Lazaro ndatero dzana lija pokupemphani kuti mukalembetse. Ndati kuti Lazaro yo mumtayira ndani? Chifukwa alipo wena amachita zinthu mwadaladala kuti kwawo kwenikweniko anthu azitukwana azikhumudwa. Tere zina ndi zina akambazi ija zimachitika ndi anthu nthawi zina m'maofesi momwemo mwadaladala ndithu kuti aoneke chitsiru ni Lazaro yo kwawoko, koma pali chichewa amati chitsiru chili mwini wadi. Tuvana kodi? Ndiye kuno siningamapemphe kuti kodi mukavotera ndani. Isi mwaganiza kale pachi. Voti yanu mdakhala pansi mdaganiza kale. Chachikulu nchakuti tingopitiriza zitukuko zambikazi ni zambiri zimene sizidatheke chifukwa cha mavuto osiyanasiyana. Makamaka nkhani ya kuno kwathu timadyetsa dziko lonse, vula imayambira kuno. Koma chifukwa cha kusintha kwa zanyengo vula idayamba kugwa mwa Njomba. Chifukwa chake tufuna tilimbikitse ulimi wa mthirira ndikuti wanifu athandize kwambiri akasandulika banki kuti akhoza kuthandiza aliyense, mlimi aliyense. Mlimi sangalime munda waukulu ndi matumba awiri. Ife tifuna kutsitsa mtengo wa fetereza kwa aliyense. Mukhala mmakalabu anu, mukhala macooperative wanu, mukhala magulu monga mmachitira kale, muzigula zimenezi. Feterezayo adayamba kale ubwera, wina wadutsa momuno, matraki ankhani adutsa momuno uchokera pa Zambia. Pa factory timangaso factory yathu kunoku mkati zimenezo kuti zinthu zimenezi zitsike mtengo. Wena aukwezera dala. Mundiva kodi? Ati kuti mdekukhosi mwana wanu mumtaye. Zitheka mezo. Ndiye tiye ntingolimba mtima. Chifukwa zimene uchita ine nzitukuko zolimba zimene ukukhazikitsa ine. Sindikufuna kuti
vana vathu adzukulu vathu adzavutike kutsogoloku, koma tikhale ni zinthu zolimba. Tere kutsopano ena inu amene mwapita ku Capitol mwakaona zimene tikuchita kumeneko, koma tikuchita dziko lonse la Malawi kuchokera ku Chitipa mpaka ku Mchinji. Chifukwa Chakwera alibe tsankho ayi. Wena nkadakhoza kunena kuti inu ntchito yanu yathera apa, inu yathera apa, inu yathera apa, chifukwa chozuza anthu akuno kwa Mwavwere amachitira dala. Koma Chakwera ni munthu wachifundo, koma wosamamtengera kumtoso ngati nyama ya galu. Tikuvana kodi? Ife timalondola mtendere na anthu onse, chifukwa makolo athu adatiphunzitsa kusunga mtendere, kusunga bata. Nkhondo iwo adachita kale, adatiuza kuti tapha anthu ankhaninkhani, koma lero tatembenuka mtima, inu athu onse muyambe kutumikira chauta. Tikumvana kodi? Mphamvu tili nazo, koma mphamvu zochitira ndewo tilibe. Pakamwa tili napo, koma pakamwa potukwanira wina tilibe. Ife timafuna tichite zinthu zimene zithandizire kutukula dziko lathu. Ndiye wena akabwera kuno birobiro, nthawi zina amakupsesani mtima dala, chifukwa akafika pakhomo paja ayambula nkhula zina alalate zina, kuti inu mkakwiya kuti simungatitero ayo. Apeze chonena azinena kuti Chakwera aluchita zachiwawa. Ife sitifuna zimenezo, walekeni adutseni njira. Muwauze ndithu angodutsa apite ni njira. Inu voti yanu pa 16 September muidziwa ni sabata lankuja wani. Mudalembetsa. Ndino angati mudalembetsa tiwona. Tsono president mkavotera nda. MP mkavotera nda. Tikadzabweranso kuno kachita kampeni ya kansala, tidzakuwuzani ovotera, koma uko akavotera Musa yemweyo amene sakhalapo cheya wa council mdzaka zanganinkhani wani. Simomwemo nanga. Tsono anthu amtundu wanga kuno ndi kuboda, mpofunika ife likhalenso bwino ndi abale wathu, chifukwa ngakhale tere kungo woloka kubodaku wenanso ali kumeneko na abale wathunso, chifukwa azungu kale amalekanitsa dziko nkumayika malire, koma mabanja ali amodzimodzi. Ine akulu wanga amoyo ali komweko. Ndiye zoti tizinena kuti ayayi kwa mwazakhala bwanja, koma kumango khala bwino limodzi ndi abale wathu. Tumvana kodi? Tsono okondedwa, nkadakhala nthawi pano, koma kuti tizankamba history sizithandiza, tikamba za lero. Voti yanuyi njofunika. Ufunika kwake nkwakuti tifuna voti iliyonse ikawerengedwe, koma mtamba mwavota. Tufuna manambala wonse adalembetsa kuno akavote, chifukwa tufuna manambalawo asachepere. Mpaka na wena amene akudzitama ndi zinthu zimene amatama, chifukwa ifetu timatama Yehova. Wena awalephere, mabodzawo asowe kopita nawo, zachinyengozo asowe kopita nazo, koma ife titsate chilungamo. Tamvana wani? Ndiye osamuyiwala mwana wanu Agnes. Tamvana wani? Akabwerera Musa ndiye kuti tikhalapo anthu atatu tsopano ni president, koma kansala tidzachitanso voti ina akadzakonza wa electoral commission. Zinthu zawo tu wayamba kulandira katundu, tere kuyamba kulengeza, walengezaso mndandanda wa anthu amene ayime pa president. Tikuvana kodi? Zimenezo mkhozi uzipeza pa masamba a Malawi Electoral Commission, chifukwa wanena kuti zikhala motere.
ndipo ife tisachite daka, tiye tikavote. Wosanyinyirika, wosaduwa, dzimbo limalanditsa, ifeyo tikavota chifukwa tikufuna kuti zitukuko zambiri kalezi zipite patsogolo. Sekondari ikhaleko kuno yayikulu yakuti ithandizire vana vathu. Wosakwatitsa vana, umphawi isakhale chonamizira kuti vana akwatiwe asanakule. Malamulo amati akhale mpaka na zaka 18. Tikuvana kodi? Mafumu kumidziku osalimbikitsanso zakuti wakula ngokwatiwa mwana asanakule apite ku sukulu. Ndiye kuti kutsogoloku kaya ni majaji kaya ni mapresident kaya ndi otani azikachokanso kwathu kuno. Tumvana kodi? Chifukwa tifuna aliyense athandizike. Ambuye akudalitseni nonse, ndathokoza nkadakhala nthawi yayitali pano koma ulendo ngwa utali. Ambuye alemekezeke chifukwa cha voti yanu pa 16 Seputembala. Zikomo kwambiri, zikomo. President wa dziko lino Dr. Lazarus Makafe Achakwera yemwenso ni mtsogoleri wa chipani cha MCP kumaliza kulankhula pa Waliranji Training Center Mchinji South kwa Chief Mavwere komwera kuimira Agnes Nkusankhoma apa tsopano ulendotu wa Kwatembwe Training Center. Tilandeni ku Blantyre ndine Mayeso Chikhadzula. Dzina langa ndine Lazaro, president wanu. Ndili wodzipereka kukhala driver wanu kuti ndipititse chitukuko chanu patsogolo. Amene Mulungu anandiika pa mpando umenewu anali nafe cholinga ngati dziko. Ndipo ndili nchikhulupiriro kuti cholingacho chikhala chitakwaniritsidwa kufika 2030.